Pamiarsa, manah Gen Z pamekasnyané ring Bali antuk maswagina dados guru katureksain kantun akidik. Indiké inucap polih uratian saking sawatara akademisi, mawinan rauhé mangkin Bali kantun kakirangan tenaga guru. Akademisi sané sapisanan pinaka Rektor UPMI, Profesor I Made Suarta maosang, generasi muda mangdané urati tur digelis nampénin indik selah sané wénten. Manut dané, kahanan sané mamargi rauhé mangkin, Bali kantun kakirangan tenaga guru sané sida kaanggén selah olih yuanané. Embas dados guru profesional, risampun namatang sarjana pendidikan patut nglanturang ka program pendidikan profesi guru utawi PPG salami awarsa. Masyarakat Bali rendah minat menjadi guru, di sisi lain kita kekurangan guru. Ya. Nah, itu masalahnya. Maka saya bilang, saya sering mewanti-wanti kepada mahasiswa, kalau ada peluang, tangkaplah peluang itu yang ada di depan mata. Ini kan di depan mata peluang itu. Nah, sekarang kalau mau jadi guru yang profesional, tentu setelah menjadi sarjana pendidikan, silakan lanjutkan lagi 1 tahun ke PPG. Ya, itu saya sarankan. Memang PPG itu dalam seleksinya itu untuk mendapatkan itu perlu kerja keras. Paiketan dané taler maosang yéning manah Gen Z kakantenang serba instan dados silih tunggil pamidabdab sané kadaut dados guru kantun kirang. Andika, Bali TV.